One, two, three, come on! Come on, come on. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, makin kemarin makin sepi. Udah kagak ada yang menonton. Oh enggak, lagi pada ini mungkin lagi pada apa? Malam mingguan. Oh, enggak dong, ini jatuhnya udah Malam mingguan ngapel. Mingguan, minggu pagi ini jatuhnya. Iya. Iya, payah nih nggak ada yang datang. Ulay juga pada nggak ada Ulay. Gue mau ngecengin Ulay sebenarnya. Oke, balik lagi di Apa Jadi Kata episode 2. Ini gue suruh pakai kenceng-kencengan biar kenceng-kenceng gitu, nggak dipakai. Iya. Sudah mulai tidak jelas kalau malam. Oke, di segmen kali ini saya lagi nungguin ini pada kemana sih banget, Ki? Pada kemana, Ki? Ini Ki. Tadi ke depan tadi. Pada ke depan. Depan mana dia, Pak? Ini lagi tukang apa sih? Woi, lu ngapain abun situ? Nah, gua mah ngasupin doang, Bang, ini. Ngasep-ngasepin doang. Iya, Biar rame ya kelihatannya ya. Biar masuk YouTube, Bang. Dasar lu pansos lu. Oke, ini gue lagi nunggu anak-anak pada kemana tau nih. Aduh, payah-payah banget dah. Mungkin lagi pada kurang enak badan kali. Kita doain aja biar pada cepat sehat, biar pada aktivitas kembali lagi. Betul nggak? Amin. Amin. Wow, iya. Biar steril gue harus pakai ginian gue. Ada yang tahu gak ini apa namanya nih? Itu. Ini namanya hand sanitizer apa? Freezer, freezer. Freezer apa dingin, ya pokoknya begitu dah. Biar steril. Nih, baju yang gue pakai nih, apa jadi kata nyetaknya di mana? Di sini sama Abang Ulay. Oh, boleh. Abang Ulay ini jago dia bikin-bikin baju begini. Kalau mau bikin-bikin baju, bikin ini sama dia. Gue dibagi sih ini. Kalau nggak disuruh bayar, kalau disuruh bayar kebangetan ya. Aduh, payah banget tuh bocah pada kemana tahu? Kagak ada yang bisa diolah ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi, Waalaikumsalam. aduh. Emang boleh tangan pakai tangan? Woi. Dulu, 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 dulu. Sini, sini. Ya, lagunya. Udah main salam-salaman aja lu. Ah, elah. Nah, itu apaan? Enggak. Lu kan dari mana-mana. Kudu bersih. Lah, gua habis gantangan. Ya justru itu kudu bersih, jangan rasa ini aja. Ya, ini pakai Tangan lu. termos. Mau wudu. Buset, eh, Bang, ini. Kenapa lu pakai greget begitu? Dingin. Dingin banget. Lu cepetan. Lu jangan takut lu. Sini ya, ntar mic gua biasa. Panas. Cet. Itu bukan air termos itu, Pak. Apaan ini? Comberan. Buset, ya. Bau. Bukannya hilang ini. Baru banyak ya. Bukan apa-apa, biar steril lu. Tawa lagi dia. Sambil apa? Lu habis dari mana lu? Habis gantangan gua tuh, lihat. Gantangan apa ini? Lah, burung mana? Lah, burung hantu. Ini hantunya enggak kelihatan. Burungnya enggak kelihatan makanya. Makanya disebutnya burung hantu ini. Iyalah. Bang, ini kok lu pendek, gua tinggi, Bang. Ini dong, Ini bapak-bapak nih, orang nih. kampung. Tuh. Ya. Bisa muter nih, bisa muter. Tuh, muter terus. Oh iya, banyak banget lu. Pingin. Nih, gua kasih tahu sekarang. Tadi gua di Alfamart aja udah nggak boleh yang namanya pakai nyentuh-nyentuh tuh besi, ada tulisannya untuk apa namanya kita waspada virus corona. Pakai sikut, bukannya gua kasih tahu lu ntar lu norak lagi main pegang-pegang ya. Lah, iya begini, pakai gini tuh. Makanya terus kalau salaman sama gua begini, salam corona. Tuh. Oh. Oh, iya. Tales apa tangan? Tahu. Lu jangan ngatain, lu juga sama. Oh, berarti mencetnya pakai gini, Bang. Iya, pakai itu. Pakai dulu cepet lu biar steril. Oh, ini ya, Kalau Bang. kata pakai ini, ini pakai jari. Contohin tuh. Nah, Nah, Ini apa namanya, Bang? Hand sanitizer. Ini dingin yang freezer. Antis sekali namanya kalau gitu lu antis ya. Antis. Antis kan itu namanya ya? Iya, benar. Emang lu pakai dulu dulu lu. Lu pakai daun saga lu gesek-gesek. Daun saga. Lu dari ini habis gantang. Yo eh. Menang apa kagak? Kagak. Iya. Hilang burung akuan. Bang, ini kok perih banget ya? Ada koreng kali lu. Iya. Apa ya gue lupa habis ini. Ini mendingan lu cari olahan apa kek? Dah, baru nyampe gua. Ya maksudnya biar ada di cemilannya kita ini biar enak gitu. Bocah Apaan? Bocah bang ini. Abdul lagi pada kagak enak badan. Kita doain aja deh biar pada sehat, biar pada Iya dah. sehat-sehat ya, sehat Amin, ya. amin. Udah cepet, siapa yang berangkat lu deh sana. Beli apaan ini? Apaan kayak gorengan kayak martabak kayak pancong kayak apa nih? Pancong, pancong, pancong. Duitnya? Dia iya masih. Emang kan ini kan YouTube-nya belum keluar, AdSense-nya ngertiin dong. Oh iya. Udah gua beli dulu dah. Iya modalin dulu ya. Ya. Ayo, Bang. Duit gua 25 habis buat bayar tadi lomba. Ini kagak aja nih. Aduh. Lu ngapain, Ki? Biasa. Oh, lu kuliah lu mah ya? Iya. Iya, bagus, Ki. Anak muda Betawi harus sampai ke jenjang yang tinggi. Jangan kayak lu, Kri, lu cuma nyampe Sampai gerbang doang. Sana jalan ya. Bahaya banget. Yuk, jajan lu cuma sukrot doang, ya. Yalah. Kopi kagak. Kopi kagak. Masak air lu, cetakin dulu. Minta apa? Assalamualaikum. Salam. Ya, ini duit nyampe lu. Lu kagak kuliah? Kagak gua, Bang. Ini malam masa kuliah. Iya sih. Pakai ini dulu, woi. Kenapa lu Kri begitu? Ini gua boleh ngambil begitu. Ya, kita cuci tangan kita. Oh, kalau udah boleh. Oh. Gua pakai ginian dulu, Bang. Pakai lah, biar paham lu. Iya, dia makanya. Lah, lah. Lah. Ini. Ini gimana? Lu orang jarang baca sih ya. Dan nonton berita. Bahkan sama kayak sopel, Bang. Emang buat nyamuk, ini buat bakteri ini di tangan kita. Kan ini ininya aja. Khusus ini mau pakai Sampai sini ya? Pakai body lu. Mau berenang. Orang kampung. Lu kan STM, benerin mana noh radio gue noh kayaknya rusak dah. Ini. Iya. Apa TV gue itu begitu nggak apa itu? Kemalaman ini. Iya, udah nggak ada tayangannya, Bang. Ya, lu benerin dulu sana. Tolongin. Ini ya. Ya, iya aku lupa ngambil handphone. Betok, ambil handphone betok. Oh, betok namanya, Bang. Iya, namanya betok katanya. Itu di tas. Keluarga ikan berarti. Itu kan tas yang kecil. Ini. Nah. Ya, ini lu sini biar masuk ke video lu. Ini handphone lu. Jangan lama-lama. Dapat gua. Belum, ntar kelihatan kelamaan lu sini. Oke, hari ini kita mau coba baca-bacain ini Bang, namanya Bang Wakwau. Kita namanya ini sebutnya apa sih? Baca apa sih namanya? Atensi. Bukan Apaan dong? surat dari orang kan? Ini atensi. Jadi kita kirim kemarin kan siapa yang mau kirim-kirim salam atau kirim-kirim Duit. beras gara sampo apa aja udah diterima sini. Tawa lu. Ini nyumbang kagak apa kagak lu. Bagaimana cara ngeliatnya gue lupa nih. Bentar ya. Yang pertama dari Dari siapa nih? Sinyalnya ble ini. Nih. Bukan. Lihat. Gini Bang, gua tahu Bang. Caranya gimana? Awas rusak handphone gua, mahal tuh. Ini gua ajarin lu. Disuruh benerin radio, dia nonton TV. Kagak bisa Bang radionya. Iya utak-atik apaan kek? Salah ya. Orang pikirannya kemana tahu? Nah, itu. Oke, dari Bang Khairul, tuh gue lupa gantian lu. Oh, iya. Khairul 15 _umam. Bang, pala kalau puyeng obatnya pakai apaan ya? Pakai apaan ayo? Obatnya? Guyur aja pakai air panas. Guyur pakai air panas. Emang mau ngalin ayam, ngulangin bulunya. Dari Haikal 2007. Lu ini? Gua itu. Lah, lu masa nanya sendiri? Rumahnya mana Bang? Di Pangkalan Jati Jatiwaringin. Oke. Catnya warna kuning, tingkat 2. Sebelahnya, samping rumah kita yang kecil. Iya. Musim hujan genteng pada rajak semua. Wah, iya benar juga. Rumah lu kali gentengnya. Kalau rumah gua nggak pakai genteng. Terpal, terpal. Terpal. Cang, kenapa Jakarta dinamakan Jakarta? Nah lu, ini nanya apa ngasih tau? Jakarta kenapa namanya Jakarta? Ayo. Wah, sulit itu. Sulit jawabnya itu. Gue takut kesalahan. Jawab aja dah. Mau kirim salam buat mantan boleh kagak bang? Boleh, mantan. Lah mantannya nggak dikasih tahu, gimana ya? Mantan lu ya, Bang. Tanu, Tanu, Tanu. Gua nggak punya mantan. Ya, mantan udah meninggal. Dari Om_Don_, salam dari Ora Semengga bang. Biar pada sehat, tim tawala-tawala biar bisa menghibur banyak orang bang. Terima kasih. Doanya. Kasih giveaway, Bang. Ya, ntar gue bagi ini aja minyak kelapa. Hah? Cukro. Dari Gua katanya mau baca Iya, gua. Dari yang ini nih lo nih, yang cewek aja tuh. Dari Kak Desi, Yanti. Abisin dulu apa ribet banget menurut lu ngapuk-ngapuk makan apa sih? Maaf, maaf. Lu jangan tawa aja deh makannya. Ah, ya udah tadi lu. Ini Romana kita. Oke, dari Kak Desi Yanti titik Novitas titik titik. Bang Paki udah punya calon bini belum? Oe. Insya Allah udah ada. Gua lagi ya. Dari GUI gue Ian. Salam buat seluruh tenaga medis yang menangani COVID-19. Mantap. Semangat buat tenaga medis, buat perawat, para dokter yang rumah sakitnya ada pasien corona. Semoga sehat selalu. Amin, amin. Semoga Allah balas dengan pahala yang berlipat ganda. Amin. Mantap. Masih ada nih Bang, sekali lagi nih Bang. Satu lagi. Saya apa tuh? Dari gue Ian _ salam buat Itu yang tadi kocak. Iya, baca. Oke, dari Arazis Smith 29 _. Bang, dapat salam dari Societ 692. Kapan kita syuting bareng? Insya Allah kalau ada waktu kita syuting bareng. Kolab. Boleh, boleh. Saya di situ ya. Amin. Bukan ini namanya. Oh, Sangai doa. Parah di kamera. Tebak-tebakan ya, Bang. Kota apa yang paling nyantai? Jawab lu. Kota apa yang paling nyantai? Sulawesi. Lah, tahu dia jawabannya begini, gue bagaimana jawabnya? Sulawesi, Bang. Sulawesi. Sulawesi. Gua gak paham itu. Tukang nasi goreng tahu ya. Anak senja lu ya? Anak senja dengerin nasi dari ya. Iya. Nah, kedua anak senja, silitan lagi gua. Tuhan, gue juga kesini. Ini mana sih Rio lama amat beli? Masa gue nyusul juga? Justru kita cari dah. Udah lapar gua. Lu sendirian? Oh, dia ngipasin sate kagak mateng-mateng. Apa sih mau ngipasin? Bambu. Coba sana susu Rio. Begini kita mau jalan-jalan nih. Ki, kopi dong, Ki. Kopi terus. Kopi terus, kopi. Sambil nyantai, kita nyeduh kopi dulu. Bisa bang, radionya? Kagak bisa bang. TV-nya aja nyala tuh. Ya lu nonton TV. Oke, jadi di segmen ini memang jadi bintang tamunya berhalangan hadir karena dia lagi pakai hashtag di rumah aja. Nah, kalau kita kan emang keluarga di sini, kebetulan nih rumah kita, nih rumah dia, nih rumah kameramen, nih rumah dia, sampingan jadi nggak kemana-mana gitu. Rio emang janjian belinya di sana kali Jagorawi kali ya. Nah, mana? Itu dia. Nih. Astagfirullahaladzim, ini orang kagak punya bro kali ya. Ini apaan? Apaan yang lu bawa? Pancong. Tongkat. Iya. Tongkat apaan? Lah buat balik pancong. Ya bukan ininya. Maksud gua beli kuenya buat dimakan di sini. Duitnya juga kagak, Bang. Sini, sini. Oh, gua garuk dulu. Lah bener gue ya? Ya, bukan, ya bener sih, bener. Nggak tapi kan biar bisa dimakan. Ini pikirnya mana? Nyusul lu kelamaan. Ya pakai disusulin gue, emang gue nggak tahu jalan. Ya, bukan masalah lama banget beli. Ini coba lihat pikirannya kemana. Buat balik pancong. Pancong, dibeliinnya gini kan tukang beling. Loh, ah, Buat balik pancong bisa itu. Lah iya lagi juga kegedean gak segini, kecil balik pancong, Mak. Kuenya, pancongnya. Ngantuk Balik lagi apa kagak gua? Lu udah ngantuk ngayap lagi lu. Tidur. Ini kayaknya pas orang ngechat ini ya. Kagak. Kurus. Gendut. Nah, Bang, sini, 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 sini. Ampun dah. Dia main kagak-kagak aja ya. Ngapa? Masa panik, pancong beli ini. Tadi dulu nih nggak ada ahlaknya ya. Nah, tukang bang, lapar bang. Gua kerja kagak. Apa yang dibeliin? Aduh, payah banget. TV banyak semut ya. Ini apa nih? Ini buat apaan? Gue tanya. Kata dia, gua kan tadi kan kita suruh beli pancong, kue-kuean, malah dibeliin ginian. Ini beli apa nyolong? Lu punya siapa lagi ngechat diambil? Tahu. Kagak. Oh, Eh. ini baru. Apaan? Roti bakar. Hah? Roti bakar kayak gitu. Apaan sih? Coba Nih. jajal dulu. Tadi gua ke tukang pancong. Gua tanya, gendut jajan kemari. Iya. Yang situ. Ah. Kata dia, lah kagak ada orang dari tadi. Tuh, emang akal lu banyak lu mentang gua nggak kasih duit lu. Bukannya kayak gitu, Bang. Itu tukang pancong temen gua, tukang bohong. Sama sama lu. Musuh beli pancong beli. Oh iya bener tuh. Kerangi kali ya? Bukan. Kue Pancong cubit ini, Kri. itu. Lu beli di mana, Kri? Pancong. Lah, pangkalan situ naga, depan naga. Rame banget. Tapi kue cubit itu, Bang, kayaknya. Coba lu coba. Ini pancong sama ngopi nih. Nah, Wow. Pecah, Bre. Jahe nih. Pecah. tuker dah. Ngopi ora? Orang. Wah, ini namakan kue pancong. Gue belum makan. Emang udah bener? Makan dulu yang penting. Enggak, itu punya siapa? Lu main makan-makan aja. Hah? Kan ada dua. Nggak tahu. Nah, terus dia pikiran kagak. Set, Bang, kopi kagak manis. Bukan kopi tuh, bajigur. Lu Lihat gua biar manis yo. Lu aja udah ngeliat asap udah pahit banget. Ah. Mantap nih buatan Hero, buatan siapa nih? Oke, ini namanya kue pancong. Kalau mau beli ada di depan naga situ di Kalimalang, ya. Ini rasa apa nih? Wow, balsem. Tadi sih gue bilang selera. Agak. Dia udah paham. Udah paham, Balsem, doi. balsem. Udah paham, coklat Udah paham. keju ya. Oke, saya Pesanan cobain lu. dulu ya. Ini kue bener-bener buat nemenin begadang ya. Ngomong-ngomong kue pancong, lu terakhir makan kue pancong kapan? Lu lama juga ya. Lah belum. Belum. Dia baru banget. Mikirnya lama. Baru dilahirin. Hah? Baru dilahirin jadi nggak tahu dia. Ah, terakhir makan kue pancong kapan lu? Kemarin, Bang. 6 SD. Sekarang udah kerja? Ikut kerja. 2 tahunan itu namanya, biar kagak lu. Kayak rambut lu kali ini keren juga. Lah, titipan bapak gue ini. Weh. Tadi ceritanya gini pas mau lomba gantang nih. Lu bawa nih. Kalau kagak muat, Kata babanya. iya, dititipin sama babanya, lu bawa nih. Biar mau menang. lomba, iya. Kagak muat ceritanya di sini nih. Pegangan Perut. kayaknya nih. Iya. Nggak mau ngomong di sini. Orang titipan orang tuanya. Nggak mau mak- Iya. Titipan orang tua. Lu gitu. Wasiat. Iya benar wasiat ya. Bener lah, yang penting kita harus amanah, Bang. Besok gua kasih lu Apaan tuh? sabuk Sabuk kapan? bapak. Sabuk kelapa. Wah, kau haus kali, Bang. Iya minum mau. Ngomong-ngomong sejarah pancong, saya punya sejarahnya di Google. Ada gak Ki? Ada terus. Nih. Gua bagi dong. Eh bukan mulut gua itu. Biarin ya. Pakai tangan apa? Kenapa sih tangan? Sendok nih, Bre. Tapi lu tau gak, Bang, kepanjangan corona? Pakai sukro. Bang, Corona apa emang? kopi, rokok, nasi. Oh gitu. Oh, gitu. Tetap aja, corona mah virus membahayakan, tong. Emang? Nih, ngomong-ngomong sejarah kue pancong ini saya baca di Google, sumbernya dari Kiki. Kiki nyari di Google. Sama aja. Panjang amat, Bang. Tawa mulu lu. Dengerin aja lu, gue pengen nangis. Kue pancong ini juga bisa dibilang kue yang tidak jelas maunya apa. Loh, apalagi nih? Iya, biasanya kan yang namanya kue pancong atau kue rangi itu memiliki cita rasa gurih dari kelapa parut ya. Tapi berbeda dengan kue pancong modern. Ini namanya kue pancong modern nih. Lebih gaul, Bang. Karena dalam adonan kue pancong sama sekali tidak menggunakan kelapa parut di dalam adonannya. Jadi bisa dibilang mirip dengan kue pancong Bandung atau kue pancong terigu. Namun, bila dirasa-rasa nih kue pancong ini mirip sekali dengan adonan kue pukis. Bener gak? Enggak. Kue pukis bener, ini kan ini orang kagak paham nih. Dia orang tak sering dipukulin taunya pukul. Kan pukis. Ada yang bilang kue pancong ini memang menggunakan adonan kue pukis namun dimasak setengah mateng. Tuh. Bukan telur doang, pancong juga. Lalu kemudian adonan kue pukis ini dimasak menggunakan cetakan kue pancong atau kue rangi, hampir mirip kan cetakannya kan? Emang? Sehingga ya lu kagak paham. Sehingga dinamai dengan kue pancong balap Bekasi. Wah. Kenceng tuh. Tadi katanya Bandung. Yang bener yang mana nih? Bekasi kan Jawa Barat, Bandung Jawa Barat. Oh iya. Bersatu Sekarang udah. Bersatu ya, Bang ya. Untuk kue pancong ini memiliki rasa original yang disajikan polos tanpa topping dan kue pancong ini dengan topping keju. Maksudnya? Oh, iya, itu kue topping pancong yang di ini atasnya. dengan nih maksudnya lu unjukin biar teman-teman tahu. Nih. Nah, Buka lah. Bukan. Tuh, ada coklatnya, ada selai, ada rasa selai coklat, selai nanas, selai strawberry, kacang, susu kental manis, nangka. Adem Nangka Sari. juga nangka. Ada. Emang lu nggak tahu? Ada aja ini orang bikin. Adem Sari. Nah, kue pancong adalah salah satu kue yang populer sebagai kuliner khas Betawi. Kue ini bentuknya hampir sama dengan kue pukis, benar, karena membuat menggunakan cetakan yang sama, namun cita rasanya dan teksturnya berbeda. Tuh, sedikit apa tentang kue pancong ya. Nih, kue ini masih familiar sampai saat ini dan mudah ditemukan sebagai salah satu jajanan pasar. Mantap! Jadi kalau ada yang mau beli, tinggal cari aja yang dagang kue pancong. Setahu gue sih ada di daerah Bulak, Tender ya? Bukan. Ada Ada itu bang. Ada. Enak itu enak. Di Bekasi juga ada. Dia yang biasa buat meet and greet itu. Wah, lu tahu. Wih, jauh lu. Mantap. Paham. Jadi kue pancong itu banyak kok. Jadi kali ini kita ngomongin kue pancong aja karena bintang tamunya nggak ada. Jadi apa namanya ya, memang kue pancong ini bisa dibilang yang bisa nemenin kita sambil ngopi santai kan. Kayak gitu aja. Udah matang, Bang? Wah, belum mana ini lah. Ah, Buat orang balok juga kan. Oke, gitu aja di segmen kita yang apa aja dikata episode kedua. Pokoknya teman-teman jangan lupa di like, di komen, and subscribe atau bisa, kalau bisa di apa namanya itu di Share. share, dibagiin biar teman-teman pada Kalau bisa ini Bang pakai umbul-umbul share ya. Iya. Pokoknya nanti saksikan aja di episode-episode selanjutnya kita bakal undang bintang tamu yang lebih seru lagi, yang lebih oke lagi dan pastinya menghibur untuk teman-teman Tawala. Makan terus. Nah, gue kagak pernah nyobain. Enggak, emang lu lapar. Iya. Oke, kita dari Tawala segmen apa aja dikata episode 2 pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sini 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 makan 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 makan. Bro, sini bro. Aku capek di bagian tawa dong ini.